Traja Bogorodice, spasi nas. Presveta, besprekorna, čedna, prekrasna, presveta, djeva, nevestno, Vladice, preslavi rođenje tvojim, ti se Boga Logosa sa ljudima, sjedinila i odbačenu prirodu roda našega sa nebeskim sastavila. Ti si jedina nada bez nadežnih i pomoć napadana, spremna zaštita onih koji su privredali i privredili Hrišćana. Ne kušaj se mene grešnog i gadnog, koji srani pomislima, rečima i delima, svega sebe učini nepotrebnim, gorno posadu plenjosti, žiteljstvo slasti, no ti kao mladi čovek ljubio od Boga, ljubivo se sažali na mene grešnog i razradu, i primi molbu koju ti prinosim iz prljavi usta mojih i upotrebljavajući svoju materinsku slobodu, moli Sina Tvoga i našega Vladiku i Gospoda da i mene otvori čovekoljubivo srce svoje dobrote, previdevši bezmrne slučenja moja, obrati me prijali, pokaže me iskusnim vršiotem zapovesti njegovih i kao milostiva i žalostiva čovjekoljubiva, budi uvek pored mene, usrdna zaštitnica i pomoćnica u ovom životu, ubijajući najzad rodljenika i učujući me ka spasenju i u vremenu